So seo ceist 2 arís i cleachtadh 9.5. Fós táimid ag caint mar gheall ar teoirim Pythagoras agus tá mé chun é sin a dhéanamh beagáinín níos mó. So, anseo, sa cheann seo, caithfimid a bheith cúramach. Tá siad tar éis A a chur ansin agus 25, tá sé ar eolas againn mar an taobhagán agus 24. So sa chás seo, Bheinn ag moladh duit, smaoinigh, tá an taobhagán ina aonar cearnaithe cothrom le suim cearnóg an dhá taobh eile. Ok? So, an taobhagán ina aonar cearnaithe, nó is féidir leat smaoineamh mar gheall ar seo, an taobhagán ina aonar cearnaithe cothrom le suim cearnóg an dhá taobh eile. So, taobhagán cearnaithe, sin 25 cearnaithe cothrom le an A cearnaithe móide an 24 cearnaithe. So, seo an áit a bhfuil sé an-úsáideach just tuiscint a bheith agat ar cad is brí leis an bhfoirmle. Chomh maith leis sin, seo an áit a bhfuil sé an-úsáideach an áireamhán a bheith agat, mar seans go mbeidh sé éasca go leor duit an 25 cearnaithe a dhéanamh i do cheann, nó b'fhéidir nach mbeidh. Is maith an rud é arís i gcónaí é sin a sheiceáil. Brón orm, tá mo. Ok. One second. Ok, so ansin 6 2 5. But 24 cearnaithe de ghnáth bíonn sé sin ag teastáil ó daoine. Arís, an-mhaith má tá tú ábalta é sin a dhéanamh i do cheann, but muna bhfuil tú, ná bí buartha faoi. Tá mé ag iarraidh A ina aonar, níl mé ag iarraidh é seo, so ba mhaith liom an móide 576 a chealú amach, so cuirim lúide le gach taobh. Lúide 576. So ansin. Faighim 49, ag úsáid an áireamhán nó ag déanamh é i do cheann, so 49 cothrom le A cearnaithe. Anois, ba mhaith liom fáil réidh leis an A atá cearnaithe. An t-aon rud a chealódh amach cearnóg ná fréamh chearnach, so déanaim é sin leis an taobh dheis iomlán agus an taobh clé iomlán, sin rud éigin an-tábhachtach. So tá A cothrom le, faigh an fréamh chearnach 49, arís i d'áireamhán lads más maith leat nó i do cheann but muna bhfuil tú cinnte, bain úsáid as an áireamhán, tá na freagraí ag an áireamhán, ná bí buartha faoi é sin a thriail i do cheann muna bhfuil tú you know go hiomlán muiníneach faoi. Tá cead agat an áireamhán a bheith agat suas go dtí an Ardteist so bain úsáid as. Ok, arís níl fhios againn cad iad na haonaid so just táimid ag scríobh 5, sorry, 7 aonad anseo. Ceist 3. Ok, so ní raibh ach cuid I le déanamh againn. So, faigh luach X agus níl mé just chun, níl mé chun tagairt a dhéanamh don rud sin go dtí deireadh. So, tá mé chun an teoirim, an foirmle a chur anseo. So arís, an taobhagán ina aonar cearnaithe, nó an T cearnaithe, so tá mé chun scríobh an X anseo. So T cearnaithe, which is sa chás seo, it's an X cearnaithe, cothrom leis suim cearnóg an dá taobh eile. So é sin cearnaithe. Ok. So leanfaimid ar aghaidh. X cearnaithe cothrom le 2 cearnaithe, sin 4. Muna bhfuil tú cinnte faoi seo, lads, just cuir isteach san áireamhán nó smaoinigh faoi cad a chealaíonn amach fréamh chearnach, bhuel sin an cearnóg, so tá 5 mar an freagra. But cuir isteach san áireamhán é agus gheobhaidh tú é sin chomh maith. So X cearnaithe cothrom le 4 móide 5, sin 9. Anois arís táimid ag iarraidh an cearnóg a chealú amach chun X a fháil in aonar because ba mhaith linn an freagra a bheith againn. Ba mhaith linn a fháil amach cad é X. Sin é ár freagra atáimid ag iarraidh. So cad ba cheart dúinn a dhéanamh leis an X cearnaithe chun X a fháil? Caithfimid a mhalairt a dhéanamh, which is fréamh chearnach. So rinne mé é sin ar an taobh clé, caithfidh mé é sin a dhéanamh ar an taobh dheis agus is é an freagra 3. Agus níl aon aonad luaite sa cheist, so 3 aonad. Now, just nóta beag roimh dom imeacht. Tá fhios againn go bhfuil 3 cearnaithe cothrom le 9. Sin an fáth gur féidir linn a rá go bhfuil fréamh chearnach 9 cothrom le 3, right? Is é fréamh chearnach a mhalairt de chearnóg, so faigheann tú ar ais go dtí an áit a thosnaigh tú. Chomh maith leis sin though, smaoinigh faoi seo, lúide 3 cearnaithe cothrom le 9. So ciallaíonn sé sin go gcaithfidh fréamh chearnach móide 9 a bheith cothrom le lúide 3 chomh maith. Is b'fhéidir go bhfuil tú ag smaoineamh, bhuel, Ní déanann sé sin ciall. Caithfidh go bhfuil just freagra amháin ar fréamh carnach 9. Agus no, actually, go hoifigiúil sa mata, tá 2 freagraí féideartha, so ba cheart dúinn i gcónaí scríobh fréamh carnach 9 sin cothrom le móide nó lúide 3, sin an tslí a bhfuil sé scríte. Ach rud tábhachtach anseo, táimid ag caint mar gheall ar fad, right? Nach bhfuilimid? So táimid ag caint i ngach ceist anseo faoi fad an triantáin. Agus ní féidir linn lúide 3 ceintiméadar nó lúide 3 méadar a bheith againn. So sin an fáth nach bhfuil mé ag scríobh x cothrom le móide nó lúide 3 aonad. De bharr ní déanann sé aon chiall. Ok, tá brón orm tá sé sin messy. But ní déanann sé aon chiall. Ní déanann sé ciall ach amháin chun móide 3 a scríobh. So, anseo, táimid ag caint mar gheall ar fad. Agus bíonn gach fad deimhneach. Positive. Bíonn gach fad deimhneach, sin an fáth go scríobhaimid amháin móide. But san Ardteist beidh tú ag caint níos mó mar gheall ar an rud seo. Fréamh carnach aon slánuimhir deimhneach, tá 2 freagraí go hoifigiúil, an móide 3 nó an lúide 3. Ok, sin an obair bhaile.